It is my privilege and pleasure now to invite His Excellency Mr. Recep Tayyip Erdogan, President of the Republic of Turkey, to address Majlis Shura Parliament. Tayyip Erdogan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Başkan, Cenab-ı Chairman, Pakistan Milli Meclisi'nin ve Senatosu'nun saygıdeğer üyeleri, Speaker Kavmi Assembly, Muazzez hanımefendiler, Khuatin ve Hazrat, beyefendiler, sizleri selamların en güzeliyle, मैं आपको muhabbetle, एहतराम और मोहब्बत के hürmetle साथ selamlıyorum. सलाम पेश करता हूँ. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. Pakistan halkının siz kıymetli मैं पाकिस्तान के temsilcilerinin अवाम के nezdinde मुअज़्ज़िज़ नुमाइंदों की मौजूदगी buradan के तवज्जुह से tüm अपनी kardeşlerime तमाम बहनों और भाइयों को sevgi ve बड़े इज्जत व saygılarımı एहतराम से sunuyorum. सलाम मोहब्बत पेश करता हूँ. Pakistan'a yaptığım पाकिस्तान bu के resmi ziyaret इस सरकारी दौरे के vesilesiyle मौका पर sizlere आपसे hitap मुखातिब होना etmekten मेरे büyük लिए bir बड़ी memnuniyet खुशी और duyuyorum. मुसरत का बाइस है. Bugün bizleri आज bir araya हमें getiren इस अजीमुल-शान माहौल में böylesine हमारे muhteşem दिलों bir में को यकजा करने का uhuvvet मौका फराहम करने ikliminde पर अल्लाह ताला gönüllerimizi का buluşturan Mevla'ya hamdü senalar शुक्रगुजार ediyorum. हमद सना पेश करता हूँ. Şahsıma इस bu मुश्तरका oturumda इजलास में hitap मुझे etme खिताब fırsatı करने का मौका verdiğiniz फराहम için करने पर her मैं आप birinize सबका ayrı अलग ayrı अलग teşekkür हैसियत से ediyorum. शुक्रगुजार हूँ. Sözlerimin hemen मैं başında अपने इस खिताब के her आगाज birinize में सबसे पहले आप Türkiye'deki सबको 83 milyon kardeşinizin 83 मिलियन बहन Türkiye भाइयों Büyük तुर्कियों Millet की ग्रैंड नेशनल Meclisi'nde असेंबली में milli अवाम iradeyi की temsil नुमाइंदा eden अरकान पार्लियामेंट का tüm भी milletvekillerimizin सलाम selamlarını पेश करना iletmek चाहता istiyorum. हूँ. İslamabad'a ayak मेरे başımızda इस्लामाबाद में कदम रखने के bastığımız साथ ही andan जिस itibaren तरीके से bizi पाकिस्तान coşkuyla के अवाम ने kucaklayan tüm गर्मजोशी और मोहब्बत kardeşlerime से हमारा Pakistan इस्तकबाल किया, makamlarına मैं इस पर samimiyetleri, पाकिस्तानी कौम और पाकिस्तान के misafirperverlikleri अहलुकाम के için खुलूस और şahsım, मेहमान नवाजी पर heyetim adına आप सबका şükranlarımı sunuyorum. तहे दिल से मशकूर हूँ. Biz burada मैं यहाँ पाकिस्तान में Pakistan'da kendimizi में asla कभी भी अपने आप को yabancı ülkede görmüyoruz. अजनबी मुल्क में Şu महसूस anda नहीं biz करता हूँ. इस kendi वक्त evimizdeyiz अपने घर में हैं ve kendi evimizde और अपने sizlerle घर bir में aradayız. आपके साथ हैं. Asya'nın बड़ी en आज़म एशिया önemli के buluşma अहम मराकज़ में noktalarından से birinde एक में मिलाप के मरकज़ İslam रखने वाले और dünyasının इस्लाम के इस mümbit जुग़राफियाई coğrafyasında खित्ते के kendimizi अपने आप को evimizde अपने ही घर में hissediyoruz. महसूस करते हैं. Türkiye ile Türkiye ve Pakistan Pakistan arasındaki जैसे biraderane talukat kardeşlik bağları dünya dünyada şayet ही pek az किसी ममालिक ülkeye या ve अक़वाम millete में nasip oldu. देखना नसीब हो. Bugün आज gıptayla bakılan Pakistan Türkiye-Pakistan talukat kardeşliği जो सबके लिए tarihin güçlendirdiği, काबिल रश्क है. tarihi olayların दरअसल pekiştirdiği तारीखी वाक़यात की hakiki नतीजे bir में kardeşliktir. मजबूत और पायदार होने और हकीकी Gazneliler बरादरान Devleti'nin ताल्लुकात kurucusu और सल्तनत Gazneli के बानी Mahmut'tan महमूद beri गजनी के Türkler दौर से तो इस şu an वसीम içinde bulunduğumuz जुग़राफिया का geniş एक coğrafyanın हिस्सा bir बन parçası चुके हैं. olmuşlardır. Çağatay सल्तनत Türklerinden मुग़लिया के Babürler, बानी तुर्कुल नस्ल bugünkü ज़हीरुद्दीन Pakistan'ın बाबर da ने dahil मौजूदा olduğu पाकिस्तान bölgenin समेत önemli तमाम bir खित्ते पर kısmını तकरीबन 350 yaklaşık साल पर 350 yıl yönetmiş कायम रखी ve और ortak हमारी मुश्तरका tarihimizde तारीख पर derin izler bırakmıştır. नकूद छोड़े हैं. Cumhurbaşkanlığı हमारे सदारती forsumuzda yer निशान जिस alan पर तुर्कों ve की जानिब tarihte से कायम kurduğumuz करदा devletleri 16 temsil रियासतों eden के सितारे जगमगा 16 रहे हैं. yıldızdan इनमें ikisi से Babürler बाबर की कायम ve करदा मुग़लिया सल्तनत Gazeliler. और गजनियों की सल्तनत के सितारे Urdu चमक रहे हैं. edebiyatının उर्दू अदब के kutuplarından अजीम biri शायर olan मिर्जा şair असद Mirza Esedullah Esedullah Han Galip Galip
Hilafet hareketinin Tehrik-i Hilafet öncüleri Ruhe Cevher Ruha, kardeşler Johir Bırakıran, Balkan Savaşları Balkan sırasında Jang'ın ke mauka par Osmanlı Salt-e ordusuna Osmani ke yardım fauji için daston ki gelen madad karne ke liye aane wale Abdurrahman Abdurrahman Peşaveri Peshawari gibi jaisi isimler hastiyan hamari mushtaraka tarikh ke ortak tarihimizin se altın halkalarından birkaç से tanesi. याद की जाने वाली हस्तियों में से Türkiye चंद एक है। Pakistan तुर्की और ilişkileri, पाकिस्तान के ताल्लुकात Şair-i शायर-ए Azam आज़म 1915 senesinde 1915 Türk में askeri जब तुर्क फौज şanlı bir direnişte एक जबरदस्त मुजाहमत के Çanakkale साथ Boğazı'nı आपने savunurken चनाकले का दिफा कर रही थी तो 6000 उस वक्त वहां से kilometre uzaklıkta 6000 bu किलोमीटर दूर topraklarda इस सरजमीन पर evet, होने वाले yapılan मुजाहरे miting और रैलियां tarihin हमारी unutulmaz तारीख की sayfalarına नाकाबिले फरामोश सफात kaydolmuş. पर दर्ज हो चुके हैं। लाहौर मैदानında लाहौर शहर में होने gerçekleşen वाले bu इन तारीखी tarihi जलसों का mitingin मरकज़ teması निगाह Çanakkale. चनाकले ही था। Mitingi इन जलसों का tertipleyenler एहतमाम करने वाले Çanakkale'de मुंतज़मीन çarpışan दरअसल Türk चनाकले में milletine बरसे प्रकार yardım तुर्क ve फौजियों gönüllü और तुर्क कौम की toplamayı इमदाद का amaçlıyordu. मकसद लिए हुए थे। O gün Lahor meydanı जब हम Müslümanlar जिंदगी और मौत की tarafından कश्मकश hınca में hınç मुब्तले थे doldurulmuştu. तो उस जुग्राफिया में Biz ölüm kalım mücadelesi verirken जब हम bu जिंदगी और मौत coğrafyadaki की कश्मकश में मुब्तला थे इस kardeşlerimiz de जुग्राफिया में हमारे dönemin भाई sömürü बहन güçlerinin उस दौर की baskısı altındayız. नौआबादियत के जुल्म सितम का Bütün शिकार थे। sıkıntılara तमाम तर ve परेशानियों tehditlere और rağmen खतरात के बावजूद meydanda मैदानों açılan में sergilerde गलियों सड़कों में होने वाली Çanakkale नुमाइशों için में चनाकले çok के लिए büyük yardım इमदाद toplandı. जमा की जा रही थी। Pakistanlı पाकिस्तानी kadınlar ख्वातीन ने kollarındaki अपने बाजुओं के bilezikleri, कंगन kulaklarındaki चूड़ियां कानों की küpeleri, बालियां और पाकिस्तानी Pakistanlı बुजुर्ग babalar हजरात ने dar अपनी günler जमा için करदा bir पूंजी köşeye तक ayırdıkları इनके लिए अता कर paraları दी थी। verirler. Değerli kardeşlerim, मेरे अजीज बहनों और biz भाइयों इस रोज sizi लाहौर sevmeyeceğiz. आपको Size पसंद नहीं करता muhabbet beslemeyeceğiz de kimi आप, seveceğiz? आपसे इतनी Kime मोहब्बत करते muhabbet हैं आपसे besleyeceğiz? मोहब्बत नहीं करेंगे तो किससे मोहब्बत करेंगे। O gün Lahor उस रोज meydanında लाहौर के जलसों से toplananlara खिताब hitap करने वालों edenlerden में biri de शायर Şair-i आज़म Azam अल्लामा मोहम्मद Muhammed इकबाल थे। Muhammed अल्लामा मोहम्मद o इकबाल ने kürsüde स्टेज पर büyük bir बड़े पुर icap हजाब içerisinde अंदाज में birkaç चंद gün रोज कबल önce gördüğü देखे गए bir rüyayı आपने ख्वाब को अवाम को सुनाया। rüyasında अल्लामा इकबाल ने Peygamberi अपने ख्वाब Zişan में Efendimiz'i हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम aleyhissalatu से vesselam gören İkbal अपनी मुलाकात को hissiyatını जज्बात में dizelere बहकर şöyle इन döker. अशार में परोया था। Dedi उन्होंने अपने Hazreti इशार में Muhammed कि हजरत मोहम्मद ने कहा Cihan bahçesinden तुम इस दुनिया के बागीचे से Cihan bahçesinden bana bir koku gibi एक yaklaştı. महक बनकर आए हो। Söyle bana बताओ hediye मुझे olarak क्या हदिया ne getirdin? तबरक लेकर आए हो। Dedim ki ya कहा Muhammed मैंने या मोहम्मद dünyada yok दुनिया rahat. में चैन ही नहीं है, Bütün मुझे कोई özlemlerinden नजर umudu आती kestim नहीं artık. उम्मीद की कोई किरण। Varlık इस दुनिया के bahçesinde बागीचे में binlerce हजारा gül गुल ve और लाला है lale var. मौजूद, Ama लेकिन ne नहीं renk, ne koku. इनमें कोई रंग बू, hepsi de vefasız. सभी हैं बेवफा। Yalnız लेकिन bir şey getirdim. एक चीज लेकर आया हूं मैं, Kutlanmış सिर्फ एक tekbirlerle बोतल लहू मुकद्दस bir जिसकी şişe नहीं kanki कोई eşi नजीर, yoktur. नामूस है ये, namusudur, vicdanıdır. विजदान है ये। Buyurun bu लीजिए Çanakkale ये है şehitlerinin चनाकले के kanı. शहीदों का लहू। Evet. जी हाँ, Şairin शायर की kendisi तरह gibi लाहौर के Lahor meydanını dolduran गली yüz कूचों में binlerce यकजा लाखों bu इंसान duygu dolu इन dizeler जज्बात में बह चुके sonrasında थे। इनकी gözyaşlarına आंखें boğuldu. अश्कबार हो चुकी थी, वो फूट फूट कर रो रहे थे। halkının पाकिस्तान के अवाम ने Kurtuluş अपना Savaşımız पेट काट sırasında कर तुर्की की जंग ekmeğinden निजात के arttırarak दौरान gönderdiği जिस yardımları तरह हमारी मदद hiçbir की, zaman हम कभी भी unutmadık ve इसको unutmayacağız. फरमाओश नहीं कर सकते, İşte ना şimdi करेंगे। de और bizim अपने için और अब भी Keşmir odur और olacak. इस वक्त कश्मीर भी हमारे लिए वही है जो आपके लिए था। Dün Çanakkale, Apne- bugün Keşmir. कल चनाकले थे और आज चनाकले है, कोई फर्क नहीं है इनमें। Kardeşlerinin मेरे बहन İstiklal भाइयों, mücadelesine katılarak अपने भाइयों की जंग इस्तिकलाल में शिरकत करते हुए Şevket अपनी Ali जानों का kardeşleri, नजराना देने शौकत अली और Çavdurileri मोहम्मद अली जौहर को unutmadık, हम कैसे asla फरामोश कर सकते हैं, unutmayacağız. कभी भी नहीं भूलेंगे।
ہم حیدرآباد سے لے کر اسلام آباد تک اپنے تمام بہن بھائیوں کے ترکی کے لیے اور ترکی کی جنگ استقلال کے لیے سجدوں میں گر گرا کرتے ہوئے دعائیں کرنے والوں کو بھلے کیسے بھول سکتے ہیں، کبھی بھی نہیں فراموش کر سکیں گے۔ ہم شدید دباؤ، دھمکیوں اور غربت کے شکار ہونے کے باوجود ترکوں کو تنہا نہ چھوڑنے والے اور وفا کے پیکر ان بھائیوں کو بھلا کیسے فراموش کر سکتے ہیں، کبھی بھی نہیں بھولیں۔ پاکستان کے ساتھ ازل سے چلنے والے ہمارے یہ برادرانہ تعلقات تا اب تک قائم رہیں گے، کیونکہ ہمارا قوت کا رشتہ داری نہیں، کیونکہ یہ ہمارا قوت کا رشتہ داری نہیں بلکہ دل کی لگن کا رشتہ ہے۔ ہماری دوستی مفاد پر مبنی نہیں بلکہ عشق و محبت سے پروان چڑھی ہے۔ پاکستان کا دکھ و درد ہمارا دکھ و درد ہے، پاکستان کی خوشی ہماری خوشی ہے، اس کی کامیابی و کامرانی ہماری کامیابی و کامرانی ہے۔ اس سوچ کے ساتھ ہم نے پاکستان میں حالیہ کچھ عرصے کے دوران آنے والی قدرتی سیلاب اور زلزلے کی تباہ کاریوں کے موقع پر اپنے تمام امکانات روئے کر لاتے ہوئے اپنے بھائیوں کی مدد کو دوڑے۔ 15 جولائی کی ناکام بغاوت جس میں 251 انسان شہید ہو گئے، پاکستان کی عوام کی دعاؤں کو ہم نے دل کی گہرائیوں سے محسوس کیا۔ پاکستان کے حکام نے دہشت گرد تنظیم فیتو سے منسوبہ اسکولوں کو ترکی کے معارف فاؤنڈیشن کے حوالے کرتے ہوئے ہماری قوم کے حقیقی دوست ہونے کا ثبوت فراہم کیا۔ ماہ اکتوبر میں شام کے شمال میں شروع کردہ چشمہ عام فوجی آپریشن کی حکومت پاکستان اور پاکستان کے عوام نے حقیقی دوست ہونے کا ثبوت فراہم کیا۔ ماہ اکتوبر میں Suriye'nin kuzeyine düzenlediğimiz Barış Pınarı Harekatı'na Pakistan Devleti ve halkından yine çok güçlü destek geldi. Lafa gelince demokrasi ve insan haklarını kimseye bırakmayanlar teröristleri kurtarmak için seferber olurken Pakistan haklı mücadelesinde dimdik Türkiye'nin yanında yer aldı. Keza Elazığ, Malatya depreminin ardından devlet ricalinden sokaktaki vatandaşa kadar tüm Pakistan'dan dayanışma mesajları aldı. Buradan bir kez daha tasasında ve sevincinde Türkiye'nin yanında olan Pakistanlı kardeşlerime, ülkem ve milletim adına teşekkür ediyorum. Rabbim aramızdaki dayanışmayı daim ve kaim eylesin diyorum. Pakistanlı kardeşlerimizin de Türkiye'nin ve Türk milletinin dostluğundan emin olmalarını istiyorum. Geçmişte olduğu gibi gelecekte de daima Pakistan'ın yanında yer almayı sürdüreceğiz. Bu çerçevede güncel bir konu olan mali eylem görev gücü toplantılarında siyasi baskı altına alınmak istenen Pakistan'a destek vereceğimizi de özellikle ifade etmek istiyorum. Sayın Başkan, değerli parlamenterler, Pakistan kalkınma ve refah yolunda mesafe kaydetmeye devam ediyor. Şüphesiz ekonomik kalkınma bugünden yarına gerçekleşecek bir hadise değildir. Bunun için çok çalışmak, planlı hareket etmek, azim, inanç ve özgüvenle davranmak gerekiyor. Kalkınmada istikrar ve güven olmazsa olmaz iki şart.
Pakistan'ın yasama, yürütme, yargı ve askeri kurumlarıyla el birliği içinde sergilediği çabaların kısa zamanda meyvelerini vereceğine inanıyorum. İş ve yatırım ortamını iyileştirmeye esas alan adımlar, Pakistan'ı yatırımcı gözünde daha cazip bir ülke haline getiriyor. Buraya farklı sektörlerden büyük bir iş adamı grubuyla geldi. Cuma namazının ardından inşallah Türkiye, Pakistan İş Forumu'nda yatırımcılarımızla bir araya geleceğiz. Böylece bir kez daha Pakistan'ın müreffeh geleceğine ve ekonomisine olan güvenimizi teyit edeceğiz. Sayın Başbakan'ın Türkiye ziyareti sırasında ilişkilerimizi derinleştirme konusunda mutabakata varmış ve arkadaşlarımızı talimatlandırmıştır. Bugün imzalayacağımız stratejik ekonomik çerçeve ve eylem planı metinleri ticaretten altyapıya, yatırımlardan turizme geniş bir yelpazede bizim yol haritamız olacaktır. Ayrıca bugün İki ülke arasında 2009 yılında tesis edilmiş olan yüksek düzeyli stratejik işbirliği konseyinin 6. toplantısını gerçekleştireceğiz. Pakistan'daki 210 milyon ve Türkiye'deki 83 milyon insanımızla el ele vererek ekonomik ilişkilerimizi hak ettiği noktaya beraberce taşıyacağız. Öte yandan Pakistan'ın terörle mücadelede sergilediği çabaları takdirle takip ediyoruz. Pakistan bölgesindeki istikrarsızlıklardan, terörden ve çatışmalardan çok çekmiş bir ülke. 35 yıldır bölücü terörle mücadele eden DAEŞ'ten PKK ve FETÖ'süne kadar dünyanın en vahşi örgütlerinin hedefinde olan bir ülke olarak Pakistan'ın karşılaştığı zorlukları gayet iyi anlıyoruz. Terörle mücadelesinde Pakistan'ı desteklemeyi sürdüreceğiz. İslam dünyası olarak terörden çatışmalara, İslamofobiden neonazi örgütlere, mezhepçilik fitnesinden açlık ve fakirliğe kadar ciddi sorunlarla boğuşuyoruz. Pakistan ve Türkiye coğrafi konumları hasebiyle bu krizlerden en fazla etkilenen ülkelerin başında geliyor. İslam'da kardeşlik hukuku, mümin kardeşine destek olmak yanında sıkıntılarına taraf olmayı, müdahil olmayı da gerektirir. Rabbimiz bu hakikati Hucurat suresinde Estaizu billah bismillah innemel müminune ihve. Ancak müminler kardeştir. Ve bu müminler topluluğu karşısında bir kardeşiniz olarak, ümmetin bir ferdi olarak, şahsımızla, ailelerimizle, komşularımızla beraber milyarlarca kardeşimizin de mesuliyetini taşıyoruz. Kısa vadeli çıkarlar, günlük hesaplar bizim ebedi ve ezeli kardeşliğimizin önüne geçemez. Mezhep, meşrep, kabile, dil farklılıkları bizim cihan şumul kardeşliğimizin üstüne çıkamaz. Hiçbir sınır, hiçbir mesafe mümin gönüller arasında hudut çizemez. Dünyanın neresinde olursa olsun Müslüman kardeşimizin derdiyle dertlenmek, zulme uğruyorsa onun yanında durmak bizim görevimizdir. Çünkü bizim inancımızda kimden gelirse gelsin zulme rıza zulümdür. Türkiye olarak
Türkiye olarak bu anlayışla ümmetin arasındaki ayrılıkları gidermek, anlaşmazlıklara çözüm bulmak, Filistin, Kıbrıs ve Keşmir başta olmak üzere haklı davalarımıza sahip çıkmak için gayret gösteriyoruz. Suriye'deki çatışmalardan ve rejimin zulmünden kaçan 4 milyona yakın sığınmacıya ev sahipliği yapıyoruz. Maddi imkanları bizden kat ve kat fazla olan ülkeler Suriyeli mazlumları kaderine terk ederken biz bu insanlar için 40 milyar doların üstünde harcama yaptık. İdlib'le ilgili son günlerde attığımız adımların gayesi de 4 milyon mazlumun rejimin varil bombaları altında can vermesinin önüne geçmektir. Libya'dan Yemen'e kadar çatışmaların olduğu her yerde Türkiye'nin öncelikli hedefi kanı, yıkımı, zulmü ve gözyaşını durdurmaktır. Bilhassa İslam İşbirliği Teşkilatı dönem başkanlığımız sırasında İslam ümmetini ilgilendiren tüm konularda aktif bir çabanın içinde olduk. İlk kıblemiz Kudüs-ü Şerif'e yönelik İsrail saldırıları karşısında onurlu ve kararlı bir duruş sergiledi. Özellikle son zamanda malum gerek Sayın Trump ve Netanyahu arasındaki Kudüs'le ilgili atılan adımda Orta Doğu'da son asrın yüzyılın barış planı diye yutturulan plan bir barış planı değil, bir işgal projesidir. Kudüs bizim kırmızı çizgimizdir diyerek Harem-i Şerif'i işgalci İsrail yönetiminin insafına terk etmeyeceğimizi tüm dünyaya ilan etti. Geçtiğimiz haftalarda Amerikan yönetimi tarafından yüzyılın planı adı altında açıklanan işgal, ilhak ve yıkım planı karşısında da en güçlü tepkiyi yine biz verdik. Vermeye devam edeceğiz. 74. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Keşmir'e sahip çıkarak ülkemizin bu meseledeki hassasiyetini bir kez daha ortaya koyduk. Keşmirli kardeşlerimizin Keşmirli kardeşlerimizin 10 yıllardır çektiği sıkıntıların son dönemde atılan tek taraflı adımlarla daha da ağırlaştığını görüyoruz. Mevcut durumu kötüleştiren, Keşmirlilerin özgürlüklerini ve kazanılmış haklarını elinden alan bir tutumun kimseye faydası yoktur. Keşmir sorunu çatışma veya baskıyla değil, ancak adalet ve hakkaniyet temelinde çözülebilir. Böyle bir çözüm tüm tarafların menfaatlerine hizmet edecektir. Türkiye, Keşmir meselesinde adaletin, barışın, diyalog yoluyla çözümün yanında yer almayı sürdürecektir. Bu vesileyle Pakistan'ın Afganistan barış sürecine müspet katkılarını da çok değerli gördüğümüzü vurgulamak istiyorum. Türkiye olarak bu süreçte ikisi de kardeşimiz olan Pakistan ve Afganistan'a gereken desteği veriyoruz. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken sizlere şair Ebu Leser Hafız'ın şu muhteşem mısralarıyla veda etmek istiyorum. Sen ey mukaddes ülke mübarek ol. Sen ey güzel diyar mesud ol.
Sen ey yüksek, şanlı azim nişanesi, Pakistan toprağı, imanımızın merkezi şad ol. Muhabbetiniz ve sabrınız için her birinize teşekkür ediyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Kalın sağlıcakla. Allah kare hum sab ka hami o nasir ho. Khuda hafiz. Now I read out the progression order.